de área cabo de salvos. Son tres. Hace... Y estos tres... Ya, es que está... para él... me no preocupaba, es un favor que no se puede, no está por mi padre, es que la va a ojo de letra también. Oye, no, me reparo su fiesta, nada, es bueno. ¿Quién no se dice que es una casi que de... Es que salta hace de... Cuando... Tal vez lo está de... Hace a ver... Ojo de... Pero el libro que salta. O... Solo me para casi que no mate, no sé qué. O que te dice, ya, o... O tal vez la gente que me vuelve de hacer... Svona segi eitthvað skoðanir og svona eins og við skoðum svolítið, þú veist, hvað er ykkur líður verið. Bæði trúarlega og líka bara svona hvernig athöfnum getur flætt. Þeir alltaf þekki ykkur fólk sem verður á svæðin og bara svona hvernig ykkur alltaf fólki líður best og við eftir bara að finna eitthvað svona fallega leið til þetta. En hérna, hvernig getist þið? Já, ég kom bara heima á mér. Runni. Þetta var bara sunnudagur og Það var sunnudags, sko, morgun. Sunnudags morgun, ég var nývaknaður. Er vant síðan, eða hvernig gerast þetta? Tvö og hálft ára eða hvernig tvö ára. 2012, hérna, í apríl, held ég. Já, vor. Svona lok apríl, já, vor, apríl, vor 2012. Eitt vor dag. Eitt sunnudags, svona vor morgun. Vor morgun. Ok, og... Og hvað þegar þú varst bara heima í þér? Já. Eitthvað svona, þú varst að klipp eitthvað. Já, í tölvunni. Í tölvunni. Já. Ég sá bara henni baksvipin á honum. Já. Það var fyrsta sem ég sá. Þið eru bæði í listunum, eða ekki? Jú. Við erum líka systkin, bekkjarsystkin. Já, það er. Já. Listkin. Þannig að þið eru saman hérna í alltaf í það? Já. Já, ok. Hvað eru búin að læra? Sviðshöfundanám, með þessu sviðshöfundinn. Ok. Hétt á þér frægðu fram í, hún heit það sviðshöfundbröð. Nei, það heit fræði og framkvæmt. Já. Þetta er svona... Það heit nokkar sem þetta svo verið sinna með, sko. Eða það, þú þekkir þetta, þetta er svona höfundanám, sviðslista. Já, þetta er rosa skemmt, við erum virkar rosa skemmt. Já, þetta er rosa skemmt. Við erum bæði svona, við erum tveir leikstjórar. Já. Sambandi svolítið hann líka. Já, náttúrulega. Ég sé nú aðeins harðar leikstjóri heldur en einhver. Já, má segja það. Hann er líka svo mikið performer, sko. Hann er rosalega performer. Það var alveg þá sem ég svona, það var þá sem ég vissi það. Ég ætli giftast honum. Rosast baksvipur hann. Nei, þegar hérna, ég bara, já, þetta er baksvipur, ég er vatnum við. Nei, þegar ég sá hann gera gjörning í dansverkstæðinu og varstu í svona Mozart búning. Já, ég var Beethoven, já. Já, Beethoven fyrir geðið. Við fyrir að gjörningur dans, fyrir að bara út um Ludvigs van Beethoven við Heyrnarmissi. Já, já, já. Og hún varst að dansa, þetta var dansverk. Já. Hún dansaði lengi. Og var þetta þetta vor sem þið kynntust, já? Nei, þetta var svolítið seinna, sko. Ég var raunni að hitta annan mann sem bjó með Hauki. Nei, jú. Ok. Og það var mjög vandræðilegt af því ég vissi, efst ég var það strax mjög svona upptekinn á honum og vissum þetta eiginlega bæði svolítið lengi en þurftum svolítið að halda þessu lengdu. Já, svona ást í meinum, sem að segja. Já, en hún hefur brotist út og þið eru hérna. Já. Ok, og er langt síðan þið tók vel ákvörðin að þið vildu hérna gift ykkur? Nei. Nei. Nei, við börjumst eiginlega gegn straumnum mjög lengi. Já. Og það er held ég þannig að þegar þú ert búin að byggja einhverja stíflu sem að er að reyna að bresta svona lengi, þegar þú brestur, þá verður það bara, þú veist, það verður bara búðgum, skilur þau. Það verður bara gerst. Strax. Þetta er líka sem fallið þetta, sko, maður eigi sér þetta frelsi að elska, sko, og vera bara meðtekinn og treysta hann í manns. Og hérna, og
þið náttúrulega bara hefja ótrúlega vegferð saman og það nú svona eitt af því sem ég ber skilta til bara stöðu mína vegna er auðvitað að vita það því að ég kann að vel og rækilega við ykkar. Ja. Og þið skiljið undir það ábyrgð sem að þið muni hafa gagnvart hvort öðru hérna að. Hérna, og ég ætla að veita eftir að hafa talað við ykkur áður en þið komið hingað í dag og það veit ég vel að staðan er þannig, sko. Og það æðir enginn í sko brúðkaup og ræklaup að þess að vera búin að hugsa sig með þetta. En hverjar eru hérna svona trú, mér langar bara í forröndinum trúarlegar svona hjóna skyldur, er það einhvers staðar á blaði eða þú veist, munum það koma fyrir í athöfninni eða? Já, við munum þetta, það sem, og við finnum kannski hérna betur í gegn, það eru kannski munið að lesa fyrir okkur það svona texta sem það er hérna á. Og það er auðvitað það að við lifum svo lífið með og fyrir hvort það. Og auðvitað verður að hafa hérna það hugfæst að við erum auðvitað hugsa um okkur sjálf og maður þarf auðvitað að setja súrinn skrifinu á sig fyrst á að maður getur hlúfað auðvitað í ást. En það sem er auðvitað hjónabandi sínstinn, það er auðvitað að vera trú hvort öðru og að það nálgist í trausti hvort annað til þess að deila lífið, að deila því sem er erfitt og deila ekki við ykkar. Og þetta er hjúskaparheit sem að þið eru að lofa í hvort þau verður því að þið ætlið að lífa í samvinn. Þið ætlið nálgast með líf saman. Það er auðvitað þetta fallegt sem maður getur gert. Og ég er náttúrulega alltaf verið svo upptekinn af sko ástinni, bara frá því ég var krakki, sko. Og vissi bara það að ég myndi gifta mig þegar ég stór og hérna og náttúrulega með tímanu eftir því sem ég þroskaðist þá breyttist hugmyndin um það þú veist, þegar ég var lítil þá var bara hugmyndin um að einhver prins, skilur við, sem ég sá í teiknimyndunum eða eitthvað en svo breyttist þetta í eitthvað svona fleiri lög af einmitt einhverju svona ábyrgð og það geta gefið og þegið einhvern veginn og ég setja svo myndrænt fyrir mér að hvað brúðkaupir þess að einhvern veginn treysti ég mig til þess að því að ég hef skýra myndað í hvað þýðir og það þýðir basically það að ég kannski spyr hvort það þýðir það og getur þú veist, þú voru finna manneskju sem þú hlaupið einhvern veginn jafn hratt eða þeir hlaupa eins hratt að þau getið og þeir hlaupið nákvæmlega hratt. Ég get einhvern veginn getið út sem það verið það bara og þó, ég get treyst því, ég veist, horfið svona ég veit að hann er ekki fara að detta eða skilur, hann er ekki fara að stoppa eða fá hóstakastu, við erum bara að klára þetta á þetta langt hlaupið eða þessi sprettur, lífs sprettur. En líka þess að margir sér að býja þetta að verða ástfólknir eða ástin komið til þeirra og hún sé svona sjálfverk eða eitthvað en þetta er náttúrulega eitthvað sem maður gerir bara maður þarf að góðir í bara aðeinskafi. Og ég veit að í þessu langt hlaupið eins og talar um kofinn þá verður þetta þannig að sko maður verður móður. Og stundum við báðir aðra svolítið móður og svolítið orðnir svolítið sveitir og dreytir, sko. Og stundum verða þannig að annar aðrin er missa annar. Það er þetta fara þetta að mynda að geta hrúað og geta meðtekið að lífið er alls konar. Og það munur verið alls konar kaflar í ykkar hjónabandi eins og við erum allir hjónabandi. Og það var þetta mjög gæfa að geta nálgast hvort annað fyrst sem vinir. Það er auðvitað sem þarf að hafa einhverju hjónabandi að þessi við fyrst vinur og sé tilbúinn að styrja hvort þennan og finna og hjálpa okkur öðru að finna sinnfæri að þið eru gangarunni þessi göngu hliður líf og þið eru valið að fara veg, tvo vegi sem að leggja hliður líf og það er valið. Þannig að hérna
og það svo mikilvægt líka muna að það mun verða alls konar. Já, bara svo lífið. Eins og lífið. Og það eins og mikil styrkur að geta umfáð það og fagna því sko, vera tilbúin að ganga erfiðast að spila nýka sko. Við erum að sjá hvernig þetta er þróast mikið bara á Vesturlöndum, hvernig við erum að nálgast rómantíkina, þessar hugmyndir sem við sjáum birtast okkur í kvikmyndum og í menningunum okkar sko. Að þetta er svona skammin sæla sem fólk er að vinna með sko. Og en svona því sem að hefur kynst bara og þessi ferðir svona, það er auðvitað það að mesta þegar en það skýmur sko um passinn sem að er búið að saman 50 ár og hérna, og hata hvað þennan aðra hverju viku sko en stendur samt saman og það er mikið ást sem er skipt sem mest sko við þessi hata hann, það bara kynast alltaf það er þessi hverstallspyringu skilur og það er oft hann sem að verður síðan sko sem við munum læra að elska mest hvort þau það er þetta svona það er þessi litlu gallar sko sem við höfum en hérna já, mér langar að spurja sko athöfnir þið ætli að verður þetta stórt brúðkaup eða eru búin að eða hjónavísla, veist, um brúðkaup svona meðri tóð sko. Já það er gaman það að kaupa brúði á sko já, það, við erum helst ekki nota þá nei, það er vissi sko að tala hjónavísla það er ekki heimanmundur sem fylgir mér og ég er ekki að fá þetta gurra en þetta er eftir ekki á einhverjum svona efnislegum grunni, við samtalið er að eiga sér stað, þannig hér, ja. Sko, samningurinn. Og við erum bara einhver hilki hérna. Ennig. Og sálindur er alveg bara, já, þið verður að klára sílið til, drið ykkur. Já. Við erum bara, ok. Já, eftir höfðinu dansa lífinir. Við þurfum ekkert að stressa okkur á þessum við samfélsins, en við kannski, þið ætti að ganga út frá eða verið einhver svona engöngu samfélsins eða þannig. Já. Já, ok. Það er bara, er það ekki hefðbundið? Það er mjög. Við hafum þetta, hvítu kjóll, það er smokingin hans, pabba hans, tengdó, það er bara pabbi, það er bara prestur, það er bara biblían, þú veist, þetta er bara, það er bara gestir og veitingar, ég er bara, og það er brúðavalsinn. Þannig sé ég það fyrir mig, við erum búin að svona vera að ræða þetta. En ég er svo opinn alveg. Já, eitt sem að þið þurfum alltaf að skoða, það er kannski bara vandir að sko hvort að við höfum aðgang að stúdíuna, þannig eitthvað aðeins fyrir um kvöldi, svona áður fólk er að mæta. Takk smá. Það er bara gott að taka smá æfingu, þá er ekkert stress og þá er allir öryggir að fá, ég hef þennan það eitthvað sem þið að njóta, það verður gaman. Þannig að það er kannski spurning að við myndum hittast þarna aðeins fyrir og renni í gegn og líka eins og hérna fyrir pabbana hérna og það var svona og þeir geta nú verið svolítið stressaðir að skipa sér dótturinni sko og hérna þannig að það er spurning hvernig sko að við getum að fara yfir svolítið eins og inngönguna með sálum bara hvernig þið gangið inn og svona það er ákveðin taktur og við reynum að gegna þetta sko það er bara svona að leifa sér að taka sem tíma hér oppa sko Og það sem maður gerir síðan er semst, þegar sálunum líkur þá mun ég semst ávarpa semst fólki sem er þannig komið, þess öfnið. Og hérna, og ég mun þá fara svolítið, fjalla svolítið ykkur, eitthvað samband og hjónabandið. Og það sem langt mig að biðja ykkur, sko, hvort þið getur sendt mér í sikkur lagi, að senda mér svona nokkur orðum eitthvað samband og kannski Kolfinn að þú getur sagt mér sko hvað það var með auk sem að hreyfði þig og svo auðvitað okkur þú sendir að mér nokkra línur við hvað er að við Kolfinn sem að gera þig alveg ekki það sko Það er verið ekki og bara ef þig Það er ekki að segja mig búinn Nei, ég hefði með mjög stífa reynd sko það er eitthvað Þetta er bara út af þig Ég held öllu þannig fyrir mig, sko, það er ekki spurning. En bara á að við einhver skemmtilega sögum, eða það er eitthvað svona, þú veist, og eitthvað sérstætt sem þú myndir vilja reyndi hafa í huga, í þess ávarpi eða stuttir í ræðin, þá er bara endilega, þannig að þið kannski sendi á mig, að það er kannski fínt við mig að fá það kannski á morgun, þá fyrir þetta. Já,
þá get ég haft svona leiftis að hérna að vera klart fyrir fyrstu skvöldi svo ég segi nokkuð fallið orð eitthvað saman og síðan munum við semst fara með reytingar orð þá ég að velta fyrir með allir sem einhver svona í einhver hópi sko bara búið með að sko einhver svona áni eitthvað sem maður myndi kannski vilja að lesa einhverja reytingar texta Já, það eru örugglega Það er það Já Það er kannski spurning því að þetta eru nokkri textar sem eru hérna lestir sem að fjalla sko samskipti og fjalla hjónabandið til þess að setna úr Jónas Guðspjalli það segir nýtt boðorð gef ég yður að þér elski hver annan eins og ég elska yður skulu þér einni elska hver annan á því munu allir þekkja að þér eru mínu lærisveinar en þér byrja elsku hver til annars þetta svona og þetta svona falleg orð og enda alltaf að ég fyrir hérna með kærleiksóðin og fyrir að koma til bíði ég kannist kannski við þetta, svolítið klassikur og við framhaldið að því, eftir einhvern veginn þetta og ég kemur kannski bara skoða þarna bara samdægur skorta sig einhverju sem að vilja lesa þá annars myndi ég bara lesa þá og þá myndi ég semst þá snýði mér að þér og þá segi ég nú spyr ég þig, brúðgum við Hauk og Valdimar Pálsson ekki við þér? Er það einlægur ásetningur þinn að ganga eiga Kolfinni Ingólfsdóttir sem hérna stendur og þá er það mjög einfalt. Fokkalega. Þú að það er að segja fokkalega, nákvæmlega. og þá kemur síðan í framhaldinu og spyr ég, vilt þú með Guðs hjálp reynast henni trúr, elska hann og virða í hverjum þeim kjörum sem Guð lætir ykkur að henni bera? Já. Nákvæmlega. Þið eruð alveg með það. Ja. Og læra textar. Já, það bara hvernig að leggja inn að skýna í gegn. Góður spurning. Heri, og þá snýjum mér að þér Kolfinna. Og þá spyr ég sömur, spyr ég þig bróður Kolfinna Nikolásdóttir. Er það einlega ásetningu þinn að ganga að eiga Hauk og Valdimar Pálsson sem hjá því stendir? Fussarar. Já. Já, nákvæmlega. Og ég spyr, vilt þú með Guðs hjálp reynast um trú, elska hann og virða í hverju þeim kjörum sem Guð lætur ykkur á hendum bera? Já. Nákvæmlega. Og þannig er framhaldinu þá mun ég sem spyrja hringa vera hérna að koma á og afhenda ykkur hringana og þeim munið draga hringana af hringu hvort það eru. Og við ekki mæft þetta kannski, bara svona aðeins. Á föstudaginn, bara svona fær gegnum þetta til þess að þetta renni spurt og síðan sko rétti ykkur hlöðru hægri hönd og ég mun leggja hönd mína, hægri hönd mína og ég leggja yfir ykkar og ég mun staðfesta hjúskapar sáttmál ykkar og ég, í framhaldinu þá mun ég Er hægri hönd svona beggja? Já. Svona? Já, því semst bara, það bara fallir, já, því ætli bara að vera svona, ég vil bara taka einhvern tíu bara fallega í höndinu og þau bara búið svona bara og ég vil bara fallega til verið bara svolítið ný og hafa bara svolítið gaman að þessu. Fyrtast við? Það er bara smá pjörnir. Jó. Já, og bara við vera svolítið bara, þetta er einmitt vera svolítið rús og það er gaman þessu fólk í og fólk þekkir ykkur og það er þannig sko Eftir þið verðið ægilega stíf og svona í aðtökunni smitast það þá verða allir stífi sko þið, sko, þið gerir tón sko ef þið eru bara nús og leifu ykkur að vera því sjálf veistu við ekki maður gefið þetta þannig og það er nefnilega svo aslandi ef við erum með eitthvað svona eins og brúkaup eða FNK hjónavíkslu eða skýrna og svona stóra viðbyrði svona kirkjulega viðbyrði og fólk hugsa sko að þessi stíft og kirkjulegt á leiðinni En ef við erum ekkert stressuð þá ætlum við bara að njóta það líður ekki með þér, sko. En því ætla ég að leggja hendina bara svona fallega ykkur þannig að ég leggja hönd mína yfir ykkar og ég mun staðfesta sáttmála og í framhaldinu þá mun bjóða ykkur krúpa. Það er það venna þannig að það eru svona gráður fyrir fólk til þess að krúpa. Við munum þurfum kannski kanna hvernig við munum hafa það. Við munum kannski hafa það þannig að þið hafa eitthvað til að styðja ykkur við. Og ég mun byrja ykkur klúpa og ég mun sem byrja fyrir ykkur, fyrir hjónaband ykkar. Og í
konu þá sem sagt snýði mér að altarinu, en við verðum ekki með altar per se, en ég mjög snúða mér í sömu átt og gestirnir. Og það til marg sem það að við erum öll, sko, við erum öll að samstæði, við komum öll í þetta líf með tvær hendur tómar, við erum öll að snúa okkur að sama æri mætti, þó við skiljum hann eins að við og við munum fara saman með faðir vor og í framhaldinu þá mun ég blessa ykkur öll og svo er bara spurning hvort við viljum hafa annan saman eða annan tónlistjandi til að ramma þetta inn, sko. Löppu þess og þeir kallar þess. Er eitthvað koss? Jú, fyrir ekki, auðvitað, það er kossinn sem koma bara þegar það er skipst að já, svo. Það vil ég bjóða ykkur við það. Segir þú þá, þú má kyssa á bróðina? Já, já, já. Ég er ekki að segja þú, ekki svo mér að segja þinn eða kyssa. Já, þeim er kyssast. Yes. Við hættir jafnungja samverð á hjónabandi. Já. Við munum ekki alla ásla það í hættunum. Ég hef svo mikið malaþurrk. Það er hræðilegt. Já. Ég veit að við komum ekki með það mikið að það er ekki sér. Það er líkst okkur með, sko. Nei. Bara hefðið um þess að þurra varir sem giftir. En jú, auðvitað, við erum nú að passa okkur því að við erum ekki kossum, sko. Nei, til þess er nú leikurum gerður, sko. Nákvæm, já. En já, svo er einmitt spurning. Og það er auðvitað ég, oft er alltaf stærðum við þannig, sko, ef þið erum með eitthvað tónlistæði til einhver annar atrið, þá getum við komið þeim inn á milli. En það er bara spurning hvað þig er að það langa aðtöf, skiljum. Kannski bara, eða hvað segir þú? Já, ef það er eitthvað sem við getum svona einhver sem vill taka lag, sko. Já. Fólk verður náttúrulega oft svolítið þreytt á þessum presti, sko, sem verður bara talaðið laust, sko. Og það getur um oft myndið svona skemmtileg stígandi, sko. Já. Mér finnst allavega mjög góð hugmynd að láta einhver að brúða mig eða hérna svara manni að lesa einhvern veginn að þú lest ekki allan texta. Já, það er rosalega sennandi, þá er líka er sko, þá er einhvern veginn hópurinn að fá að vera þáttakandi í þessu ferð. Í þáttakandi, já, akkurat. En svo er þetta fólkið ykkar, sko. Þetta er fólkið okkur, sko, fjölskyldan, en svo gæti annarkvist verið gaman að, þú veist, að byrja með lagi og enda á lagi. Eða hafa eitthvað, eða eitthvað að segja eitthvað í miðri eða flytja ljóð eða. Já, einmitt. Þið er náttúrulega ekki mikið að gera svona. Já, það veist þið fólki. Skipti einmitt að falla ástæðum. Er sjókið lag, já. Og köttur. En ég myndi alltaf að leggja til að vera, ég held að færi og opaslega fallega því að ég myndi að fá þannig sámi lókins. Þannig að ég geti gengið út og lefti sámi um svona grjóma og leiði komið þær. Löpum við svona út? Það er bara þú undan okkur eða? Er það bara eftir okkur eða? Ég mynd sem leiði ykkur, ég mynd ganga út undan ykkur og þið fylgir mér og svo mynd ég sem það svona leiði ykkur. Og hérna, og við kannski svona lokum fyrir og það verður það síðan einhvern veginn svo svaraðanlega og þínum svaraðanlega. Það er það svolítið þeirra að leiða síðan fólkið út. Og það sem að það með sér að koma maður og fagna eitthvað að færa það með einhverju að sér og svo. Já. Þú veist þér að vera eitthvað konverti eða eitthvað. Já. Já. Drengir. Það sé spengið eins og fullt. En erum við svo að fara að dansa þannig, er það síðan, nei það er bara fólk ég að dansa. Já, það er brúkos veistlað, svo. Já, þetta. Og það. Hún verður eiginlega á staðinn, svo gerðum við bara. Hún verður sama. Já. Verður sama, sko. Getum við reynir beinu framhaldi bara. Í rauninni. Já. Ég lagt til að fá að skila þú að á morgun. Já. Og við kannski verðum svo bara í bandi með föstudag, hvernig við nýttast. Já. Og við getum okkur farið svolítið yfir átlum og svona ánum fólk þegar að læta í hús. Já, við getum kannski gerst það morguninn og til við erum alveg í spórum til sex. Einmitt. Og byrja sex og opnar einna. Við byrjum ekki að horfa til þeim. Já. Já. Ég er allt að vera lausjönd í að busta hérna. Já. Skjóð ofsnönd. Við náum ekki með öppundinum
svara. Nei, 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 nei. Hvað fólki sem að... Það er kannski, ég get nú kannski hitt á þá. Hérna, aðeins svo spjallaði á fyrir svona leitvaki. Já, ok. Já, það er eitthvað, já, komst. Það þarf ekki að taka langan tíma og svona æfing. Nei. Einu er það bara að vill að þið getið verið slögg á því og bara að njóta þér.